is their story. This is their home. The story of Soweto on Sea. Soweto on Sea wasn't always known for what it is known for today. Crime, guns, and the paradise for criminals. But in order to find out how it was, we have to travel back in time. Okay, eligama lithi Soweto on Sea. Ligama elitsha. Le ndawo yayisaziwa as i-4+ kudala. Yayiqala eThonjeni ukuyoma ezantsi kwamaTesi. Xa ndisithi ke amaTesi nditsho kwa-BF. Naw ke ngoku apha ke e-4+ yayindawo eyayinamathafa kakhulu. Izindlu zimbalwa zithe qaqaqa izindlu, kukho uninzi labantu oonoploti ke ngabantu ke ababenemihlaba eyeyabo. Kule mihlaba yabo ke abantu babehlalisa abantu, le nto ke sithi kukusayida, besakha ii-flats ngamabobosi, bambi ke babakhele ke ngezitena, bekuya ngokuthi ngumntu onjani lowo waloo ploti. Babenamagama ke ezi ploti, zazinamagama ke ezi ploti. Njengala kule ndawo sasikuyo kwakukho oomagxaki, kwakukho ombobela, kwakukho noomni. Umni ke owakokwabo umhlaba wawukulaa ndawo singathi entla kweSerota, unyuka kancinci kweSerota ekuphumleni apha ezinyanya, kulaa area yasezinyanya. Yayingumhlaba wakwamni, ingekabikho ke iBafana istrato eli, ise-4+ ngoko. Kukho noPulenis ground, umhlaba ke yayingumhlaba weNdiya, ola kuthiwa nguPuleni. Kukho nomhlaba yosali, njengoba ubona ngaphaya kukho indawo kuthiwa kaSali, yayingumhlaba womntu lowa. Oh, yayininzi into eyayikhona, kwakhona amasimi, kwakulinywa. Sasihlala ke apha ilo Soweto. Until such time that umzingisi came over. Kulapho ke ngokulela imeja khona igama lithi Soweto on Sea. When it was the 4+, umuntu uzawukhumbula okokubana there was no infrastructure. Point number one, there were no tarred roads, no taps, no electricity whatsoever. Soweto was just a squatter camp as by i-4+, and during that time abantu mos babebhatala konoplot, abantu ababenemihlaba apha eSoweto. So then onoplot bona babesebenzisana neBantu Administration Board, which is a labor, which later on yachanged Eastern Cape Administration Board. Ukuba sakhumbona kakhe phaa kukho i-rent office apha eBedram, apho ke kwakuphulisha khona izibonda, abantu babhatala irent ekhona. So ke yatshintsha ke yonke loo meko leyo. Then after abantu benikwe i-title deeds, then it's when ke ngoku abantu they started to be free out of Orlando, aba bantu babenemihlaba, and then people who were granted i-title deeds ukuthi banemihlaba yabo. And then that was the time where they had even it back to us. Kwakule ndawo iSoweto ikuyo, akho mntu uyaziyo uba kwakunako ukuba makwakhiwe ifacility esisikolo apha eBhek esikolweni, kubekho iholo neoffice kakhansila, kubekho izindlu ezakhiweyo, kube kuhle kube lohlobo. So kwakusenyonywini nyhani apha eSoweto, neevenkile ezininzi zazingekho. Baye babini qha abantu babenevenkile apha, yayinguTshuki noPaina, iKula neChina. Abantu sasithenga kubo, kungekho bantu, even abantu abamnyama bengakwazi ukuba nevenkile to provide abantu bethu. Ingxaki ke ngoku ke eyayakhona kancinci ke ngoku, kungexesha ke ngoku ke kukho nomzabalazo,
sekucaca ke ngoku into yoba kuzonke izinto zime kakuhle kwahlalwa intlanganiso sesibanenzana ke ngoku kwaziwa namagama amabini kafuna uqonda ke ngoku into yoba njengento yokuba ke sinala magama singayithi xa sibiza le ndawo yethu sathi ntoni na. Kukho eli gama lithi Soweto, kukho eli gama lithi Mzingisi. Kwacaba ke ngoku ke kuphumela eli gama lithi Soweto ngenxa yezinto ezazisenzeka ezazixubene nento zomzabalazo. Kanti asinakwazi ukulitshintsha eli gama sibize igama limbi elilelinye makuvele kuthiwe Soweto ngoba kaloku ininzi into eyenzekileyo apha eSoweto. Laba ke kuliyabethelwa ngolo hlobo kuba kuthiwa iSoweto. Kodwa ke ingxaki ikhona because eSouth Africa ibizoba yiSoweto yesibini because ikhona iSoweto seGauteng. Wacaca ke ngokufuneka ngoyohlule ngoSoweto seGauteng. Kwathiwa iSoweto by the sea, kwathiwa iSoweto near the sea, kwathiwa iSoweto on sea. Wacaba ngoba ingaphumela indawo ithi Soweto on sea. Yaba ke ngoku iSoweto on sea kuba isohlulwa kwiSoweto eseGauteng. Lo Soweto means Southwestern Township. Besine back dwellers. You see? Kwavela theba besuswa ababantu basiwa ezinyoka. It's Kappenberg but it was changed ke kwathiwa izinyoka. Umzingisi when it came in as a trust, abantu they applied for izindlu, and especially that time they were young people, you know, because of the congestion that happened so whatever abantu ke ba relocate to Mcebisi Qundu, which is known as Mcebisi Qundu, to its extension, including izinyoka. Sizakhumbula very well because so what like it was very broad. So what with the plus. Yeah, abona abantu bathathwayo abanye ababebi kwi small sites bathatha nabo basiwa pha especially kwexesha lo council Mabizela beqala. Nesa square yayingeso square up until such time omama bathile babethengisa apha. I can mention umama uY owasweleka umama kaSakekile koZH nomnye usisi wayemhlophe wayehlala around esquareini. Abantu boqala uthengisa pha inyama ngaphakathi. Yaze kwafumaniseka into yoba kufuneka noko ibe sisquare ingabi ngomhlaba kwenziwa ke laa nto isisquare. But namhlanje xa sisijongile ayiso square, yinto endingayaziyo kuba abantwana bangayaziyo uba iSoweto usuka phi bayayidistroya, sivandaliziwe eza square, kwamoshwa imali ye-taxpayers uba makuphinde kwenziwe esa square. Umntu uzakukhumbula apha kuqala, we had a number of clubs, soccer clubs. To mention few of them, Soweto Pirates, Real City Professionals, iPondo, iAngola, and Seven Stars. Besidlala uma netball. Kwakumnandi, kwakuthengiswa kwezi stendi. Obethu nani kwakumnandi kakhulu. Ngexesha lethu ke intombazana ibingataki ngohlwa ngomgqibelo. Besinentsuku ke zohamba yawutaka ngecawa ngolosithathu nangolosihlanu, 3 days evekini. Esona sport besikhona sithandwa kakhulu yirugby. I can mention iiteam eziyi-4 zazininzi. Enye iteam yayi-Boiling Sea, abantu bayo bebehlala apha. Samwe ngakoNontandathu, oTata uJongman. Abanye bebehlala apha koZH, iteam yeSummer Rose. But on a Sunday, you knew very well that you could make games as cool because of the clubs as it gone at that time. Then abantu ke they used to go emabaleni. Ngelinye ixesha ke xana nisuka ebholeni nibheke eshowini. Before ishow nibheke eBioscope. Bekunendawo eziyi-2 ke apha eBhayi bezine-cinemas eCostin. Kokuthiwa kuseBayview ke ngoko. iReno kunye neStar. Xa ukhutshelwa ngakwezo ndawo zimbini uba nentandabuzo ba lo mntu noko unayo indawana yokuthanda. So bukhutshelwa khona. Kodwa xa kungekho mali ukhutshelwe eRio, eAgri. iRio
iyicawa today kodwa ngoko yayicinema iyiriyo apha eNew Bright. And then kwakho ke some of the discipline shippings or taverns, let me call it so. Abantu baye besiya khona ke to chitha ixesha labo ke lokuthi bazonwabise. I will mention for a few of them like Mama Balise or Nine or Bomba. From quick clubs ezazikhona bekudla ngokubakho ishows. Like uye babe fundraiser ngolo hlobo siye kwezo attend ezo show ke Crown eholweni where there was mostly beauty contests ezasenziwa ngalamaxesha the competition yes clubs ke ngoku amalady akhona yezona ndlela zasizozibonisa ngayo to attend izinto zasenjalo. Yeah, and they played an eminent role to drop irate crime theory. And the crime was also high as it is today. Into ayibalasele apha yayiyirugby neetim ze-netball ezo awuyazi uba itim yam i-Union African Bombers, so awuyazi into yokuba iphantsi kwetim eyi-Bombers omnye ke mhlawumbi be-United uyazi uba le tim iphantsi kwe-Red Lion. Zazimbini ke itim ngelaa xesha. Kwakukho i-Red Lion, kukho i-African Bombers. I-African Bombers ke yayibizwa ngokuba ngumzi waseFear Plus. Eli bala namhlanje laziwa ngoba yiDan Qeqe yayibala le-African Bombers apha eFear Plus. Lanamabala amaninzi about 4 or 5 ayekwelaa bala. I-match the-African Bombers zazidlalwa phaa. Sasiyazi apha eFear Plus bange-Easters kuzoba mnandi kakhulu ngoba kuzobakho itim esuka eKapa kwindawo ngeendawo ezibhalelweyo amazizodlala ngexesha le-Easters apha eFear Plus. I-vibe iyabona kwakho imatch, uthatha ibhanka azobeka eca kwebala, izitendi kuzawuthengiswa, umnandi ngelo xesha. Yayikhona ke neminye imidlalo ke yayikhona ke ngelaa xesha lokhula kwethu, imidlalo ke le bayikhumshayo ngoku bathi indigenous games. Isoka ke yona ke yafika mva, kwangekho mntu uyayibukela because kwangekho mntu unamdla wayo, kwangekho mntu uyaziyo kangeni uba kwakuthiwa yitim yamanene. Abantu bakhona xa bedlala sobabone bemdaka baklini, umntu angene ebaleni aphume seklini. Sasiqhele irabhi thina ubungene ebaleni uphuma umdaka ubonakala uba ubudlala uqushwa uthweni. Kwakho ke ngoku nale nto yazishow. Ishow ke yayithi zibe khona usuke into ezimanje manje noma Hlathini uye ke ngoku ezikolweni ku-organize bakho kwakho ishow ke ngoku eCrown, le ndawo ke ngonithi ighetto nina. Sasingena ngethubob. Zazikhona ke ii-clubs apha zezomculo, iMontella, iFlamingozi, zikhona neeTheroes sonwabisa obhuti abadala nosisi abadala. Enye into yayimnandi kakhulu apha eFear Plus ngelaa xesha letepu. Akho nto yayiba mandi ukuthi xa sisiya etepini siya sibigqiba sibaninzi, sizafika phaya kho abantu abadala sizabalinda batepe bagqibe. Begqiba utepa ke ngoku phaya abantu abadala kuzawungena ke ngoku le group yethu ke ngoba sifake iemere yethu. Uba ngaba ufake iemere phaya abantu abadala bemkile, hayi ke mntasekhaya kuzawukhaba laa emere iliqhusa pha. Sizake siqale silweni kuqala, silwe sawudinwa ke ngoku kulwa thatha iemere zethu goduke. But ke sikhulile sizonwabisa ngolo hlobo ngemidlalo nangesport. Kwakuthiwa kusebhasini mosapha eSoweto. One umntu awucinga ibhasi indawo apho kutshayelwa khona kuduzulu. No, it was ibhasi because Abantu abaninzi bezopolitiko ibilihlathi labo lokuzimela iSoweto. Ngela xesha eSoweto kwakunzima kakhulu, and also nolutsha ke lakhona lalo involve kakhulu, and also bahidisha ikhole yayisuka ku-Oliver Tambo ingakumi phaa ngo-1986. Ikhole yayisithi let us keep South Africa ungovernable and also render i-apartheid unworkable.
So actually, it was not very easy for the apartheid system, security forces to get easily a Soweto. And ngelo xesha ke there was no crime, you know, because wonke umuntu waye engage ku struggle, you know, because ke kwakunyanzelekile but kwangekho lula because i-apartheid system yayi-vicious kakhulu. Amapolisa ayebulala abantu, they were also soldiers. Kuhamba ihippo pha, kubulawa abantu, kubulawa ulutsha, and at that time ke nabafundi, you know, they were involved, you know, kwi-struggles zabafundi. Kwakubuhlungu ke ngelaa xesha ke lengcinezelo ngoba kaloku kwakusiliwe. Kwakufuneka uba umntu abonakalise ubuzali. Wawungathi umntana xana onzakele ebalekele endlini yakho umkhuphe. Endaweni yoko wasike umqhusheke, umfaka nasewodrophini okanye erumini, umtshintshe impahla, umnxibise ezinye impahla, umlalise nasebhedini, umgqume, umane ubeka namayeza amaninzi bengathi umntana wakho ogulayo. Ngelo xesha naba belungu phandle apha amabhulu afuna lo mntu bengene apha bembona enxibe le nto. Ngasemva neeyadi zenu ningazibiyanga nisivulile for bakwazi utsiba bagqithe. Kwakubuhlungu because ke abedutyulwa abantwana. To an extent that each and every weekend there was a funeral. Siyayisayisiqhela ubana we know, you see that nge-weekend kuzawulana kuzawungcwatywa because amabhulu ayebulala abantu because they wanted into ukuthi apartheid ingapheli. ISoweto bufumanisa ukuthi time and again kwenzeke le, time and again kwenzeke le. Kutshiswe amabhulu, kwabethwa amapolisa. Ndikhumbula mhlambi ii-instances okanye ii-incidents ezimbini. One apho kwakubulewe ibhulu khona elalityiswe ibhakethi kuba abantu bedinwe kukungcungcutheka. Laze lathi kuba litye ibhakethi labantu abamnyama baseSoweto, lathandaza lathi alinawuze liphile, kungcono uThixo alibulale lafanyani. Kwakukho ezaa hipwana zincinci zibrownish. La majoni ke ayegeza kakhulu, ayehamba ngezaa hippo. Kwafunyanwa ijoni, labanjwa, lathathwa, labaswa. ISoweto ibixinene. So bebesoyika ungena eSoweto to an extent that even the leadership eyayikhona, you know, yePepco, yoPEICO, Port Elizabeth Congress, you know, zazibalekela pha eSoweto because of the fact that it was not easy for amapolisa bamawangena. And I engaged hands-on because into ebisenzeka bekwazi ugrunja iJohnson Road kubekwe icarport. Ufowunwa bizwe, iihippo zitshone pha. Tshona kweihippo, you know, babethwa ngepetrol bombs. And some of the soldiers killed themselves by deploy eSoweto because they knew very well eSoweto akuyilibuyayo. I want to say that amajoni amaninzi afile pha namapolisa because the militant youth that is called amabutho were also, you know, engaging them. UDr Magwayi lo ulapha eMbanga uyidlale kakhulu indima yakhe because babebalekisela kuye abantwana xa bedutyulwe abakhupheke ezo bullet. Sithi nobulele uqonda uba uyoyika, and also there were forces ababezisebenzisa, i-forces of darkness, because there were people ababebiza ngogqatsi ndotsu ababesetyenziswa ngamabhulu nabantu kwakuthiwa ngoSam. Thungatha was a notorious special branch police. Thungatha babulela abantu abaninzi, you know, like oComrade oMancama babefunda ePhakamisa. Thungatha together namanye amapolisa ke, you see, they were very, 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 very dangerous. You see, efonwa ke nangamaqabane because comrades also, you know, wanted to catch him, you know, but unfortunately zange akwazi umbamba up until wasweleka. Yeah, I have done a lot of wrong things, not only eSoweto, all eBhayi, you know, because I specialize on comrades, not the criminals. We understood very well